Halo guys, welcome to my channel. Gue dengan Chris. Kali ini gue mau unboxing sebuah Xiaomi TV soundbar dan kita akan tes bagaimana suaranya. Nanti gue akan sambungin ke TV gue. Yuk langsung aja kita unboxing. Oh iya, sebelumnya pertama karena ini barang baru datang, pastinya harus gue semprot dulu dong. Yang aman guys. Dan juga gue harus pakai hand sanitizer. Oke, kita mulai unboxing. Oke. Oh, ternyata belum. Saya sudah tadi. Oh ya, buat sedikit informasi, soundbar ini gue beli yang warna hitam. Oke. Ya lebih enak mungkin akan gue balik seperti ini ya. Oke, di sini ada manual book yang seperti kalian lihat, manual booknya bahasa Dewa, oke, alias Mandarin. Kita kesampingkan dulu. Di sini ada dapat kabel audio. Kita kesampingkan dulu. Dan di sini mendapatkan sebuah screw. Ini adalah baut dan visernya. Oke. Ups, patah guys. Oke, di sini ada adaptornya. Dan di sini ada soundbar. Oke, biar kelihatan enak, ini semua gua pinggirin dulu ya. Ini dia. Oke, kita buka. Wow, keren banget nih guys. Oke, seperti ini. Ini akan gue singkirkan. Sebenarnya soundbar ini keluarannya sudah tahun 2019, bukan yang paling baru. Yang paling baru sebenarnya adiknya punya, yaitu adalah Redmi soundbar. Tapi kalau dari segi kualitas itu nggak kalah jauh. Cuman yang gue seneng adalah ini lebih powerful, oke? Dan di dalamnya ini dia mempunyai 8 speaker. Ada speaker depan yang bisa jadi untuk front speaker, back speaker, center speaker, dan subwoofernya. Oke, di bagian atas yang bisa kalian lihat, bagian atas ini ada sebuah tombol volume up dan down, lalu ada optical, ada SPDIF dan line in dan auxiliary in dan Bluetooth. Oke. Di bagian belakang bisa kalian lihat di sini ada tombol power. Lalu di sini juga ada untuk input output dari audio tersebut, ya. Seperti yang tadi sudah bacakan, di sini ada auxiliary, ada line in, ada SPDIF dan optical. Dan di sini adalah tempat adaptornya. Oke. Habis ini kita akan coba